Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥassiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Acḥal qerriḥit yiṭij deg lweqt-agi. Win itteffɣen deg uzɣal ur itteffeɣ ara mebla ma iɣumm uqerruy-is. Ila lxuf deg uceɛceɛ n yiṭij deg unebdu. D Ṛebbi i d-yefkan iṭij d lmesbaḥ n ddunit. Ifka-t-id i lḥalu, ifka-t-id deg unebdu i usewway n lfakya. Ayen akk ixleq Ṛebbi yelha, ulama tikwal ittuɣal fell-aɣ d leɛquba deg ufus-is. Ffɣet ɣer tibḥirin-nwen deg lweqt-agi, dinna ad tafem tiẓurin igwan, merḥun d ddellaɛ, tibexsisin. Akin cwiya ad tafem ṭumaṭic d ifelfel. Mačči di lweqt-agi i yekkat fell-asen yiṭij Ṛebbi, issewway-iten, yettarra-ten d lfakya taẓidant yelhan i tuččit. Lukan ulac iṭij aqerḥan, ulac lfakya lɛali. Iṭij aqerḥan yesserɣayen leḥcic, issewwayen lfakya. Ɛni wagi mačči d lmital fell-aɣ? Ṛebbi yessker-d iṭij ɣef imcumen d wid ilhan. Iḥkem s lxeḍra ɣef imcumen, issenger-iten am leḥcic iqquren deg unebdu. Lameɛna iḥeqqiyen, leɛtab illan am yiṭij iqwan, issewway lfakya taẓidant deg ṭṭbiɛa-nsen. Lfakya yettarran lɛaḍima i Ṛebbi iman-is, imi llan d arraw-is. Ṛebbi ifka iṭij d tafat yettnewwiren bunadem merra. Lukan ulac iṭij, bunadem, luḥuc, lmal, ifrax igenni, akked wayen izegzawen ɣef lqaɛa ad immet. Deg tafsut, aɛeqqa n yirden yellan seddaw lqaɛa, yettnadi tafat d lḥamu n yiṭij ara t-isseǧhden, ara t-issegmen. S leɛqel, mi yeqwa yiṭij, irden-nni ad yuɣal ɣer tibwi s uceɛceɛ n yiṭij. Akka i tarwiḥt n bunadem teḥwaǧ tafat n Ṛebbi ara t-ijebden ɣur-s seg lqaɛa n ddnub. Dɣa s lqudra n Ṛebbi ad irebbi tarwiḥt-nni, tikwal s leɛtab, iwakken ad taweḍ ɣer tibwi d uheggi n lexxert. Neḥwaǧ tafat n Ṛebbi iwakken ad nidir. Yettwakteb deg Zabur n Dawed, Sidi Ṛebbi iman-is d iṭij. Ilaq ad necker Ṛebbi imi d-icerreq tafat-is deg ddunit, deg ulawen-nneɣ, imi yebɣa ad inewwer mkul bunadem i ixelleq s ufus-is. Wissen ma tessnem, kunwi ḥessisen, acḥal n kilumitr i yebɛed fell-aɣ yiṭij? Lukan ad nqerreb ɣur-s deg dqiqa, ad aɣ-yesserɣ s uceɛceɛ-ines yeqwan. D leɛǧeb, amek ur nerɣ ara, amek Ṛebbi iceggeɛ lḥamu d tafat alma d ɣur-neɣ, mebla ma aɣ-yessenger s uceɛceɛ-ines. Acḥal meqqer Ṛebbi, acḥal meqqer lǧuda-s. D amehbul win i iɛerḍen s lǧehd-is ad yaweḍ ɣer yiṭij, alaxaṭer iṭij-nni iqwa bezzaf fell-as, ad t-yessenger. Akka i d amehbul win iɛerḍen s tazmert-is ad ifhem Ṛebbi, ad iqerreb ɣur-s. Akken yekteb zik Sidna Yub, teṭṭemɛeḍ a bunadem ad tmeyyzeḍ axemmim n Ṛebbi? Tḥesbeḍ s tazmert-ik ad tfehmeḍ Ṛebbi Uzmir? Annect ɛlayit igenni ɣef lqaɛa, annect ɛlayit axemmim n Ṛebbi ɣef uxemmim-nneɣ. Amek ara tawḍeḍ, ara tfehmeḍ, a bunadem? Tella tamacahut n zik i d-iqqaren, illa yiwen agrigi imechhuren, yebɣa ad yaweḍ ɣer yiṭij. Yuqem iman-is ifriwen n ccemmaɛ, iwakken ad yafeg arma din. Akken yuli iqerreb-d ɣer yiṭij, ccemmaɛ-nni tefsi. Ifriwen-is ɣlin ɣer lqaɛa. Akka i yella lqesd-nneɣ, imi nebɣa ad nefhem Ṛebbi, ad naweḍ armi d ɣur-s, ad t-nefhem. Ur nezmir ara. Anṣaḥ-nneɣ yettili am ccemmaɛ zdat lqewwa n win yettusemman tafat tameqqrant, iṭij yeqwan, yeɛni Ṛebbi. Imi ur nezmir ara ad naweḍ armi d ɣur-s, yessefk ad neqbel aceɛceɛ lɛaḍima-ines i d-iceggeɛ Ṛebbi arma d ɣur-neɣ, iwakken ad t-nefhem. Ittwakteb Ṛebbi, innan ad tecɛaceɛ tafat deg ṭṭlam, d netta i yecɛaceɛen deg wulawen-nneɣ i ulemɛa n tmusni lɛaḍima Ṛebbi deg wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kunwi s Leqbayel, waqila teqqarem s lemzeyya iṭij iman-is ay t-nettwali. D lemzeyya Ṛebbi fell-aɣ, imi yebɣa ad aɣ-yessefhem aceɛceɛ lɛaḍima-s, lɛaḍima-s i aɣ-yesseǧhden s lḥamu-ines s tafat-is. Yettwakteb, segmi ihedder zik Ṛebbi s lenbiya i lejdud-nneɣ, seg lweqt ɣer lweqt s iberdan imxalfen, ihedder-aɣ deg wussan-agi ineggura s Mmi-s-nni ira d lweṛt n leḥwayeǧ akk, s yexleq ddunit diɣen. Imi netta d aceɛceɛ lɛaḍima Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is. Sidna Ɛisa, win iḍehren deg lǧetta, netta yellan d ṣṣifa Ṛebbi ur nettwali wara. Tagi tella tafat n ṣṣeḥ i d-yusan ɣer ddunit, ittnewwiren mkul bunadem. Tafat-agi tecceɛceɛ deg ṭṭlam, ṭṭlam ur tt-iɣlib ara. Mi d-ilul Sidna Ɛisa deg ddunit, yella yiwen n nnbi i d-yennan imeslayen-agi: "Ḥenninet ṛṛeḥma Ṛebbi-nneɣ. F ddemma-s i d-icerreq yiṭij seg yusawen, iwakken ad ifeǧǧeǧ igad iqqimen di ṭṭlam, la akk tili lmut. Ad yawi leqdami-nneɣ deg ubrid n lɛafya." Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit. Win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Iṭij deg-s lmut, deg-s lḥalu. Mi ttdawiɣ deg tmurt n Leqbayel acḥal d abrid, tameṭṭut ad iyi-d-tawi lṭufan amecṭuḥ, yettwaɣelben s lḥamu n ssmayem. Neɣ tayeḍ, ad iyi-d-tawi aqcic n 3 snin, yeffeɣ deg yiṭij mebla ma iɣumm uqerruy-is, dɣa yewwet-it yiṭij. Aqcic-nni ad yesɛu tawla tameqqrant, ma yella ur yettdawi wara ad yemmet s tiyita n yiṭij aqerḥan. Ataya wayen i d-iqqar Ṛebbi, ass n lḥisab, ad d-yas Ṛebbi am uḥeǧǧaǧu ɣef imzuxxiyen d wid ixeddmen lbaṭel. Ad rɣen am udellas. Ataya iṭij lmut. Iṭij yella deg-s lḥalu diɣen. Iṭij d ddwa i win ihelken. Yenna-d Ṛebbi i win yettaggaden, ad iban yiṭij lḥeqq ara yesɛun lḥalu deg ifriwen-is. Sidi Ṛebbi d iṭij d taziba, ittak nniɛma d lɛaḍima, ur ittagi ara lxir i wid i t-ittaggaden, i wid ileḥḥun di ttwab. Iṭij lḥeqq ad iban s lḥalu deg ifriwen-is. Ḥessiset i wawal Ṛebbi. Ṛebbi idhen s Ṛṛuḥ Lqudus d tazmert, Sidna Ɛisa ittruḥun seg umkan ɣer umkan, ixeddmen lxir, isseḥlaw wid irkul imlek Iblis, alaxaṭer Ṛebbi yella yid-s. Nekni d inigan ɣef wayen akk ixdem. Nɣan-t imi t-ɛelqen ɣef ṣṣalib, d netta i d-iseḥya Ṛebbi ass wis tlata, ifka-yas tazmert ad ibeggen iman-is, mačči i medden akk, lameɛna i yinigan yettwaxtaren zik s Ṛebbi. Yumer-aɣ-d ad nbeccer i medden, ad nḥeqqeq d netta i yerra Ṛebbi d lḥekem ara iḥekmen ɣef lḥeggtin n lmegtin. Lenbiya irkul cehden fell-as ccehda-agi belli mkul win yumnen yis, ittaweḍ-it-id s yisem-is leɛfu n ddnubat. Imken tameddit-agi kunwi ḥessisen tettwaɣelbem s lḥamu n yiṭij. Imken ajewwani ikkat fell-awen s lqewwa, s uzɣal i kun-ittarran am leḥcic yerɣan deg yiṭij unebdu. Acfut iṭij-nni iqwan, issewway lfakya, isseḥlaw, ittnewwir diɣen. Mmektimt-d Ṛebbi i aɣ-d-ifkan iṭij, d netta i t-id-iceɛcɛen armi d ɣur-neɣ, i t-ittarran d lmital. D Ṛebbi i yellan d iṭij iqwan. Ur nezmir ara ad nqerreb ɣur-s s iman-nneɣ mebla ma nemmet. D netta i aɣ-iceggɛen aceɛceɛ lɛaḍima, lɛaḍima-ines s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb, nesɛa awal n ccira iṣeḥḥan nezzeh. Txedmem mliḥ ma tettarram deg-s ddhen-nwen, amzun d lmeṣbaḥ ilemmɛen deg yiwen umkan iṭṭulmen alma iban-d wass, ikker-d itri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen. Ass-nni, wid iqeblen tafat i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, tafat-nni n Sidna Ɛisa, atan ad yili yid-s deg lǧennet. Ittwakteb ɣef lǧennet, tamdint-nni ur teḥwaǧ la iṭij la aggur ara tt-inewwren. Alaxaṭer tnewwer-itt lɛaḍima n Ṛebbi, izimer d lmeṣbaḥ-ines. Ad lḥun lǧens ɣer tafat-is, igelliden n lqaɛa ad awin ɣur-s lɛaḍima-nsen. Ur ttumedlent ara maḍi tiwwura-ines deg wass, imi dinna ur tettili wara yiḍ. Ad awin ɣur-s lɛaḍima d lḥerma n leǧnas. Ur ikeččem ara maḍi ɣur-s kra n win yumsen, la win ixedmen lekraḥ d lekdeb. Ad kecmen ala wid yettwajerden di tektabt n tudert izimer. Ncallah ad nemlil dinna ass-nni deg umkan i aɣ-ihegga Ṛebbi. Ma yella dagi deg ddunit neqbel tafat i d-iceggeɛ ɣur-neɣ, tafat ara aɣ-yawin, ara yawin qdami-nneɣ deg ubrid lɛafya. Illa seddaw igenwan, yiwen isem i d-ittunefken, swayes nezmer ad nettusellek, d isem Sidna Ɛisa amsellek. Ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Sidna Ɛisa, cehden irkul lenbiya. D winna i d-iceggeɛ Ṛebbi, ddnub-nneɣ ad t-yawi. Ccher i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad nernu nnuba nniḍen s taqbaylit deg Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ass wis 6 n ccher i d-iteddun, yeɛni le 6 juillet, ḥessiset i ṣṣut n lḥuriya, nnuba s taqbaylit ara yilin ɣef 10:45 deg yiḍ di tmurt n Lezzayer, ɣef 11:45 deg yiḍ di tmurt n Fransa. Ḥessiset ihi i ṣṣut n lḥuriya ara itebɛen lexbar n lxir mkul ssebt si wass wis 6 n ccher i d-iteddun, yeɛni ccher Yulyuz, akka ad asawen.